Croeso i'r Ganolfan Byw'n Annibynnol ym Penmorfa. Bydd y fideo hwn yn eich tywys o amgylch y cyfleusterau a'r adnoddau rydym ni'n eu cynnig eich helpu chi neu rhai rydych chi'n gofalu amdanyn nhw i fyw'n annibynnol gartref. Dyma'r dderbynfa. Bydd ein staff cyfeillgar yma i ateb eich cwestiynau a charwain at y gwasanaethau sydd eu hangen arnoch. Yn yr ystafell nam ar y golwg, fe welwch amrywiaeth o sgriniau, lampau a chymorthion eraill i helpu pobl anam ar eu golwg i fyw'n annibynnol. Mae gennym hefyd wybodaeth ac adnoddau i helpu ymgymryd â thasgau dydd i ddydd yn y cartref. Os ydych chi'n derbyn gofal neu'n darparu gofal i rywun arall, mae gennym ni ardal benodol gyda gwybodaeth ac adnoddau i'ch cefnogi. Ewch i'n ystafell a Sara. Yma gallwch gyrchu teclyn gwefan ar Sara i ddod o hyd i argymhellion ar gyfer offer defnyddiol. Yn ein ardal yn y cartref, fe welwch enghreifftiau o addasiadau bach y gallwch wneud yn eich cartref i wella annibyniaeth a bywyd bob dydd. Hefyd, mae datrysiadau technoleg fel Alexa sy'n gysylltiedig â chlychau drws, lampau ac yn y blaen sy'n dangos sut y gall technoleg symleiddio tasgiau dyddiol. Mae yna wybodaeth diogelwch tân yn ogystal ag offer amrywiol megis bancedi tân a larymau sy'n fflachio a dydgrynu. Mae offer gofal gan adwerthwyr lleol i chi dreialu, mae llyfrynau a manylion cyswllt y manwerthyr ar gael os ydych yn dymuno prynu unrhyw beth yn lleol. Wrth symud ymlaen, mae'r ardal addasiadau tŷ yn arddangos cegin ac uned gawod wedi addasu. Mae sgriniau digidol yn dangos enghreifftiau pellach o addasiadau a ariennir gan y cyngor, megis ystafelloedd gwlyb, liftiau grisiau ac estyniadau. Yma yn ein man gofal trwy technoleg, rydym yn arddangos ein datrysiadau teleofal. Mae hyn yn cynnwys larymau crog ac amrywiaeth y synwyryddion all roi tawelwch meddwl a chefnogi byw'n annibynnol. Yn olaf, mae gennym yn ystafell hyfforddi trin a llaw. Yma cynhelir cyrsiau i arfogi unigolion a'r sgiliau i'r symud pobl yn ddiogel o fewn y cartref. Mae'r swit yn cynnwys teclynnau codi, dyfeisiau star a stedi ac offer perthnasol arall. Gobeithio fod y fideo hon wedi rhoi cypolwg i chi o'r adnoddau a'r gefnogaeth sydd ar gael yn y Ganolfan. Os oes gennych unrhyw gwestiynau neu os hoffech taro draw, cysylltwch â ni.